Halo teman-teman, kita kedatangan mainan baru lagi. Namanya apa nih kak? Namanya kak Ica? Mesin capit. Wow, ini mesin. Ini dari bungkusnya teman-teman. Wah, ini buat tempat bonekanya. Ini cara ada tutorial cara mainnya. Ada 4 musik. Ini menu suaranya ini buat ya push up anak Amazon tuh sama Star Game. Nah ini buat muter ini. Nah ini nanti seperti ini teman-teman, nanti ada bonekanya taruh di sini. Nah dan ini si kakak Eca mau di mobil. Nanti mau buka. Nah kita coba buka ya. Ini guntingnya teman-teman. Ayo digunting sini dulu. Ini ada lekanya digunting. Lekanya digunting. Wow. Sebelah lagi. Wow, apa aja kak isinya kak? Coba kak sebutin kak. Coba sebutin Dede Jem. Wah, ada bonekanya. Bonekanya ada berapa? Bonekanya ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan ini ada kabel USB. Nanti kak, pelan-pelan kak, nanti rusak. Ntar ayah aja ya. Nah, ini dan ini, wow. Nanti bonekanya bisa ditaruh di sini. Ini bisa buat pembukanya ya kak. Ini coba kak buka kak. Nah ini buka, nanti bisa diisi. Nah ini pencetannya. Baterainya ada. Ini mesin capitnya. Ini. Oke teman-teman. Dan ini baterainya di sini. Harus pakai baut dulu dibuka. Nah ini harus dibuka segel capitnya teman-teman. Coba kakak buka dulu isinya bonekanya. Nah ini kita gunting, ntar dulu kita gunting ininya nih. Garas sekali teman-teman. Nah udah. Wah itu dia mesin capitnya. Dan boneka, ayo bonekanya masukin, hitung. Satu warna apa itu? Kuning. Hitung lagi. 2 warna apa? Warna biru. Terus 3 warna apa? Ya, krem. 4 warna apa itu? Hijau. 4 ya, itu apa warna apa? Pink. 5 warna pink. 6 warna coklat. Wah, ada berapa? 6 teman-teman, ada 6. Dan kita mulai isi baterainya. Ya, kita isi. Ini ada tempat baterainya teman-teman. Bentar ya. Belum tahu, ini harus dibuka dulu. Kakak pegangin dulu kak, tolong kak. Ayo. Ini kak. Nah, kita buka. Obengnya. Buka obengnya. Nah, pelan-pelan jangan dipecah. Yang kecil. Ya. Kita buka. Belum. Ini bisa adik-adik buka, atau kalau susah bisa minta bantu kakaknya, minta bantu ayahnya buat pasang baterai. Nah ini baterainya ada berapa kah? 1, 2, ada 4 teman-teman. Jadi kita harus siapin baterai 4. Kita buka ya, nanti Dede mau kasih. Ini kita buka baterainya. Baterainya ya. Kalau untuk yang area Surakarta atau Solo bisa mampir ke toko kita di Master mainan anak Solo. Coba apakah benar? Terbalik nggak? Terbalik. Nah kakak pegangin ya, terbalik. Nah kayak gini cara masangnya. Ininya dulu, pantatnya dulu. Nah ini pasang kayak gini. 1 nih pasang kak. 2
Pasang lagi. Sambil hitung. Satu, Bener nggak? Nah, kayak gitu. Nah, satu lagi. Nah, habis itu kita tutup. Tutup dulu kakak. Iya. Nah, bautnya kita kencangkan lagi. Coba. Tadi mana tadi? Bautnya tadi mana? Tadi mana kak bautnya kak? Hah? Tadi mana? Hah? Mana? Kan kecil kok. Nah, ini coba dites dulu. Dipencet kak. Musik. Ini musik pencet. Nah, itu bisa bunyi lagi. Nah, oke. Ini buat muter-muternya. Nah, ini kita buat muter. Nah, ini buat apa nih? Buat ngarahinnya. Coba. Tuh. Coba. Oh. Nah, kayak gini teman-teman. Nah, ini baru diarahkan. Kalau sudah pas, nanti ditekan pencet. Pencet. Yang lama coba. Oh, kayak gini teman-teman caranya. Ya. Tidak dapat. Ayo kak. Ayo kak, ambil yang pink kak. Oh, cari lagi. Kakak mau ambil yang kuning. Nah, ini teman-teman sudah langsung bisa dimainkan ya teman-teman. Ini ya bagus sekali. Jadi untuk yang ibu-ibu atau bapak-bapak, biar anaknya ini nggak usah minta apa di mall, bisa beli ini aja. Jadi bisa main di rumah dan bisa sambil ya, bapak atau ibu pantau. Oke teman-teman, untuk review mesin tapitnya sudah ya, dan memang sudah bisa dimainkan. Oke, selamat bermain di dunia anak-anak, selamat happy. Anak Indonesia maju selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.